este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar, el Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí, toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. ¿Por qué no adoramos al Señor? Solamente quiero pedirte unos sencillos minutos de tu atención. Y como van a ser muy breves los minutos que quiero platicar contigo de la palabra de Dios, quiero pedirte que, por favor, estos pocos minutos me prestes tu atención. Aleluya. Dice la palabra de Dios en el libro de Eclesiastés, capítulo 12, tal vez tú te lo sabes de memoria. Acuérdate de tu Creador en los días de tu juventud, antes que lleguen los días malos, en los cuales digas no tengo en ellos contentamiento. Y acordarse de Dios en la juventud es algo maravilloso, es algo glorioso, porque es el mejor momento que tenemos, todas nuestras fuerzas, nuestra energía, nuestra alegría, nuestro gozo. Es el mejor momento para tener un encuentro con Dios, la juventud. Versículos anteriores de del capítulo anterior de Eclesiastés, el capítulo 11, hay unas palabras que quizás todo joven las vive. Alégrate, joven, en tu juventud, y tome placer tu corazón en los días de tu adolescencia, y anda en los caminos de tu corazón y en la vista de tus ojos. Hasta ahí, bueno, todo joven, si lo leemos así, podemos decir, bueno, la palabra de Dios me está invitando a alegrarme, a gozarme, a que tenga yo placer en mi juventud. Tristemente hoy el mundo ha trastornado, y el enemigo de nuestra alma, Satanás, ha cambiado estas palabras, esta visión de Dios las ha cambiado acerca del placer y de alegrarnos en la juventud y de tener gozo en el corazón. Y hoy la juventud, quizás tú lo sabes muy bien cómo está hoy en día la juventud. Nuestros días, la juventud sin Cristo ha tomado esta voz, pero no de Dios, sino de parte de Satanás. Y la juventud hoy en día dice, bueno, hay que tomar placer a la juventud, hay que vivir la vida. Hay que vivir la vida en desenfreno, y hasta yo he escuchado muchas canciones, bueno, no que las escuche, sino que se escuchan. Que vivir la vida loca, que vivir tantas cosas, es un basurero el mundo hoy en día. Amén. Y la juventud ha tomado eso confundidamente. Satanás ha distorsionado este mensaje que te acabo de leer. Y dice el joven, bueno, yo puedo vivir mi vida hoy, la quiero disfrutar al máximo. Y por eso hoy en día vemos tanta drogadicción, tanta fornicación, tanto lesbianismo, tanta homosexualidad. Por eso hoy en día lo estamos viviendo. Nosotros lo vemos como cristianos y decimos, bueno, es que no tienen a Cristo en su corazón. El problema es que no tanto es ellos, sino que hoy en día esto se está infiltrando en los cristianos.
Es cierto, porque aleluya. Satanás lo muestra como algo normal, como algo que tú debes de vivirlo y como algo que Dios no te lo va a reprochar porque ese es lo que tú puedes hacer. Esto es una mentira del diablo. Y hoy la juventud se deleita, dice aquí la palabra de Dios, se deleita, pero en los placeres de su corazón, no teniendo en cuenta a Dios. Hace unos días yo escuchaba el testimonio de un hermano que en su iglesia pues había un grupo de jóvenes los cuales habían llegado, habían sido invitados y estuvieron asistiendo por varios tiempos, pero estos jóvenes eran homosexuales y se vestían como tales, se vestían estrafalariamente, pero el pastor de esa congregación decía, es que necesitan de Cristo. Bueno, gloria a Dios, necesitan de Cristo. El problema es que no se atrevía a decirles que no deberían de vivir así, que deberían de aceptar a Cristo como su Salvador. En cierta ocasión llegó un pastor invitado a su iglesia y el pastor estuvo observándolos en la alabanza y cuando le tocó el mensaje, pues él tomó la palabra de Dios. Y dice que ni los afeminados, ni los homicidas, ni los fornicarios, ni los adúlteros entrarán al reino de los cielos. Y se dirigió a ese grupito de jóvenes que se sentaban allá atrás de la congregación de este otro hermano y les dijo, a ustedes jóvenes les hablo hoy, entreguen su vida a Cristo. Dios no quiere que vivas así en homosexualidad. Dios no quiere tenerte atado a esas cadenas. Dios vino a libertarte. Y Él quiere la libertad para tu vida. Y el pastor de esa congregación, al escuchar al pastor invitado, decía, hermano, ya no los regañe tanto, ya no les diga tanto porque se me van a ir. Pero el pastor empezó a decirles, arrepiéntanse. Necesitan de Cristo en su corazón porque el mensaje lo dio directo a ellos. Aleluya. Al finalizar les hace la invitación y les digo, yo solamente quiero invitarles para que reciban a Cristo como su Salvador y vengan y doblen sus rodillas y acéptenlo en esta noche. Pues estos jóvenes se levantaron de su asiento y doblaron sus rodillas y entregaron su vida a Cristo. Al terminar el servicio estuvieron ahí llorando, entregando sus vidas al Señor, y se fueron contentos, gozosos. Y el pastor se acerca con este otro pastor y le dice, hermano, yo nunca me había atrevido a decirles eso porque creía que se iban a ir de la iglesia. Dice, pero ahora veo que Cristo es poderoso. Amén. Dios. Y Gloria al nosotros, Señor. hermanos, como cristianos que somos, hermanos, como hijos de Dios, tenemos que mirar conforme a la palabra de Dios. No debemos nosotros ni decir, sí, está bien, alégrate en los días de tu juventud, sí, alégrate, gózate, toma placer. Pero fíjate lo que dice aquí. Dice este mismo mensaje, el cual te acabo de leer de Eclesiastés. Pero sabe que sobre todas estas cosas te juzgará Dios. Sobre todas estas cosas que vives, que haces, que piensas, que escuchas, que dices, si ellos lo hacen, yo también lo puedo hacer. Si ellos se ven bien, yo también lo puedo hacer. Si a ellos no les dicen nada, yo también lo puedo hacer. Está bien. Pero de todas estas cosas te juzgará Dios. Aleluya. Y este texto, Satanás lo ha distorsionado a tal grado de que el joven hoy en día en sus iglesias hay muchas prácticas homosexuales, de lesbianismo, de tantas cosas. Y a veces vemos a la juventud que van de aquí para allá y los vemos sonriendo y todo, pero en realidad yo en esta noche yo quiero invitarte que hagas una reflexión, no mía, sino de la palabra de Dios.
de todo lo que vives, de todo lo que haces, de todo lo que piensas, de todo lo que hablas, te juzgará Dios. Pero ¿sabes qué, joven? Dios te llama y Dios te dice, yo quiero ser tu amigo, quiero estar en tu corazón. Aleluya. Satanás distorsionó este mensaje. Y lo que quiere decir este texto entonces es, sí, gózate en tu juventud, alégrate porque tienes a Cristo en tu corazón. Aleluya. Amén. Cristo es lo mejor que puedes tener en tu vida. Amén, gloria a Dios. Ese es el mensaje de este texto. Eso es tener alegría y placer en el corazón. No un placer carnal, no un placer de desenfreno, sino un placer de saber vivir la vida en Dios, de aprovecharla al máximo, pero en Dios. En el libro del Deuteronomio, de Números, perdón, Dios le habla a Moisés y le da un consejo. Y le dice, y Jehová habló a Moisés diciendo, habla a los hijos de Israel y diles que se hagan franjas en los bordes de sus vestidos por sus generaciones y pongan en cada franja de los bordes un cordón azul. El cordón azul simbolizaba santidad a Jehová, pureza. Y os servirá de franja para que cuando lo veáis y acordéis de todos los mandamientos de Jehová, para ponerlos por obra, y no mires en pos de vuestro corazón. ¿Fijaste? Y no mires en pos de tu corazón. Engañoso es el corazón y perverso. Amén. No mires a tu corazón, dice. Y no mires también con tus ojos en pos de los cuales os prostituyáis, para que os acordéis y hagáis todos mis mandamientos y seas santos a vuestro Dios. Aleluya. Gloria a Dios. No mires con tus ojos, no te confíes en tu corazón, confíate en Dios, su palabra. Mira con los ojos de Cristo, porque si miras con tus ojos lo que tus ojos ven, pues es puro placer carnal que hoy en día Satanás le ofrece a la juventud. Si miras con esos ojos, pues al rato también tú vas a estar en eso. No mires con esos ojos, dice aquí, Dios le dice a Moisés. Al contrario, pon en tus vestidos una franja azul, que se vea que tú eres santo para Jehová tu Dios. ¿Cuántos jóvenes quieren ser santos para Jehová tu Dios? Aleluya. Dice un hermano, y escuchaba a un hermano decir una frase, me llamó mucho la atención. Decía este hermano, si te digo algo, ¿me lo crees? Y hoy te lo quiero preguntar, si te digo algo, ¿me lo crees? Bueno, a mí no me creas nada, pero a Dios sí. Aleluya. Dios le habló a un siervo de Dios. Este siervo de Dios aún no era casado, era un joven soltero que servía a Dios. Y le dijo, quiero que te cases con esta mujer. Y la mujer que le dijo Dios con la cual se casara este joven, era una mujer que pues era una fornicaria. Andaba con uno, con otro, con otro y con otro. Y todo el pueblo sabía cuál era su costumbre. Y Dios le dice, quiero que te cases con ella. Este siervo de Dios le dice, Señor, pero ¿cómo es posible? ¿Cómo me pides eso? Que me case con esta mujer si todo el pueblo la conoce que es así. Quiero que te cases con ella. Porque después de esto quiero que profetices de esto. Este joven, siervo de Dios, que temía a Dios, la tomó por mujer y se casó con ella. Tuvo 2 hijos, formaron una familia. ¿Y crees tú que fueron felices? Pues no, no fueron felices. Porque al poco tiempo, esta mujer dijo, yo no soy feliz contigo. Quiero volver a vivir mi vida de antes.
Y entonces aquel siervo de Dios le dijo, bueno, tú haz lo que tú sientas. Lo dejó con sus 2 hijos, se fue de su casa, se fue a buscar hombres, a vivir con ellos en el desenfreno de la vida, a emborracharse, a embriagarse, a prostituirse. Y después le vuelve a hablar Dios. ¿Qué crees que le dijo Dios? Regresa con ella, búscala, ve con ella, abrázala, perdónala y dale un vestido nuevo, limpio. Y bueno, este siervo de Dios es el profeta Oseas. Aleluya. Amén. El profeta Oseas vivió esto. Podemos decir, bueno, tal parece que esto parece algo de nuestros días. Parece algo que pasó hace unos años. No, pasó hace muchos siglos. Aleluya. Sin embargo, Dios le dijo, quiero que profetices porque así será mi pueblo. Los tomé de la nada, los tomé sabiendo que eran pecadores, los tomé y los compré para mí, los hice míos, pero después de un poco de tiempo, cuando eran míos y vivieron felices conmigo, se fueron al mundo. Se fueron, se emborracharon, se embriagaron, se prostituyeron. Y aún así el Señor Jesucristo vino al mundo para morir por nosotros. Aleluya. Vino, nos buscó, nos amó y todos los que le recibimos nos puso un vestido nuevo. Amén. Lo triste de este mensaje es que el profeta Oseas vuelve a decir, pero es que ni aún así te vi feliz. ¿Qué pasa hoy en día? Cristo nos ha dado un vestido nuevo y nos gozamos y decimos, soy de Cristo, aleluya, soy hijo de Dios. Pero muchas veces quizás nos olvidamos que tenemos a un Dios que es santo, Aleluya. Amén. a un Dios que nos pide pureza de corazón, a un Dios que nos pide santidad. Y hoy en día hablar de santidad es decir, qué anticuado estás, hermano. Hablar de santidad es caso ya extraño en la juventud. Pero no me importa que digas qué anticuado, hermano. Yo quiero que escuches la voz de Dios. Vive Aleluya. en santidad para tu Dios. Recíbelo en tu corazón, pero vive para Él en santidad. Dice este mismo libro de Eclesiastés, del capítulo 9. En todo tiempo sean blancos tus vestidos. Aleluya. Y gloria nunca, nunca falte ungüento sobre tu cabeza. Nunca falte la presencia de Dios en tu corazón, en tu vida. Nunca falte esas vestiduras de salvación. Quizás hoy vives tu juventud en el placer de tu corazón. Quizás hoy dices, soy de Cristo, voy a la iglesia, pero quizás te estás prostituyendo. Y no me refiero al sentido físico, no, yo no conozco tu vida. Pero quizás te estás prostituyendo en la manera de vestirte, en la manera de hablar, en la manera de pensar o en la manera de vivir con Dios. Dios no quiere verte así. Dios no quiere una esposa que tenga muchos amantes. Dios quiere una esposa que sea fiel. Aleluya. Dios quiere una iglesia que sea realmente fiel. Si somos de Cristo, no tenemos que vivir ni en el mundo ni en los placeres, sino tenemos que vivir nuestra vida para Dios. Amén, amén. ¿Dices amén? Amén. ¿Quieres comprometerte con tu Dios? ¿Quieres decirle, Señor, quizás no lo había pensado? Quizás yo sabía que sí era tuyo, Señor, pero no sabía que esto era prostituirse o era adulterar contigo. Sí, es adulterar. Quizás aquí hay muchos adúlteros. Aleluya. No me refiero en el sentido físico, pero sí en el espiritual.
Aleluya. ¿Quieres buscar a tu Dios que está con nosotros? ¿Quieres sentir el fuego de Dios? Yo te invito, dobla tus rodillas ahí donde estás. Salir al campo es lo más hermoso. Amén, gloria al Señor Jesús. Hace un rato me decía un hermano, una silla, hermano. No, yo soy bien feliz aquí en el pasto. Dobla tus rodillas. Platica con tu Dios. Al final de esta profecía de Oseas, la esposa a la cual se refiere Oseas regresa a su amado. Y regresó a su amado, y su amado la abrazó, la besó, le puso un anillo nuevo, un vestido nuevo. Y es lo que quiere hacer hoy Cristo contigo. Es lo que hoy quiere hacer el Señor Jesús contigo. Quiere abrazarte, quiere tomarte en sus brazos. Quiere decirte a tu corazón, no me importa qué hayas hecho. No me importa cómo estés viviendo, lo que me importa es que me entregues hoy tu corazón. Lo que me importa hoy es que te arrepientas con todo tu corazón. Esa esposa meditó y le pidió perdón a su esposo y se abrazó de su amado. Y su amado la abrazó y la besó. Cristo está con nosotros. Abrázate de Él. Él quiere acariciarte en esta noche. Él quiere hacerte sentir que te está perdonando, que está contigo en esta noche. Y quiere ponerte un vestido limpio, resplandeciente. Señor, que no te agrada, Padre eterno. Deja toda inmundicia de tu corazón. Quiero, Señor Jesús, Deja toda basura, todo pensamiento equivocado que Satanás ha puesto ahí. quiero ser El placer de la juventud no es el vivir el desenfreno, sino el vivir una vida en tu amado, que es tu Dios. Señor Jesucristo, que estás con nosotros. Ven, Señor, a nuestros corazones en esta noche. Y pon esas vestiduras de salvación, Señor. Pon, Señor, esa vida gloriosa de tu santidad. te desagrada de mi persona, Señor. Señor, en tus manos está nuestra vida. Quizás nos hemos prostituido espiritualmente. Cada día más contigo, Señor. Quizás hemos adulterado delante de ti, amando al mundo, amando las cosas superficiales de esta vida. Quizás alguno desea riquezas, quizás alguno desea alguna posesión terrenal. Eso es adulterar. Señor, permítenos hoy amarte a ti con todo nuestro Que bendigas a corazón, cada uno de mis hijos, Señor. con toda nuestra alma y con todas nuestras fuerzas. Señor, probablemente Que hoy nuestras vestiduras les pongamos una franja azul, que es la santidad a Jehová. bendice a mis hijos, Señor. Limpia nuestros corazones, lávanos más y más, limpia hoy nuestra conciencia. Solo tu Espíritu Santo puede redarguirnos. Solo tú, Señor, puedes cambiar nuestro corazón, Moldea el nuestra carácter vana manera de vivir, Señor. Hoy la recomendación de tu palabra es esta: rebelde. que en todo tiempo sean blancos nuestros vestidos, Esa mente que nunca falte este ungüento sobre nuestras cabezas, desagradable. que nunca falte tu presencia, que nunca falte esa santidad de nuestro corazón, esa fidelidad a ti, oh Dios. Límpianos, lávanos, Señor, queremos ser tuyos. La realidad de la vida de tuyos. cada uno de ellos, Señor Jesús. Por eso hoy estamos aquí, Señor, porque el anhelo de nuestro corazón es agradarte, Señor. Es permanecer, Señor, abrazados de ti, Señor. Gracias por tus caricias. Gracias porque estás con nosotros en esta noche. Tú le dijiste al profeta: sal al campo y ahí hablaré contigo. Tú estás con nosotros en esta noche, Señor.
El Espíritu Santo está con nosotros. Acarícianos, acarícianos, abrázanos, abrázanos, Señor. Queremos sentir ese abrazo tuyo, Señor, en esta noche. Saber que nos has limpiado, saber que nos has puesto ese vestido nuevo, Señor. Gracias, Cristo Jesús. Gracias porque estás con nosotros. Bendito seas para siempre. Gracias. Gloria a Dios. Hay una alabanza que quisiera invitarte a entonarla. Bueno, no sé si nos la sepamos todos, si hacemos hoy ante tu altar un compromiso de vivir en santidad. Cuidaré mis ojos. ¿Cuidaré qué? Mis manos. Cuida qué más le podemos agregar. Cuida mi corazón. Cuida que mi alma, mis ojos, mi vida. Que el Señor nos guarde. Vamos a cantar esta alabanza. Por aquí vi a mi hermano Samuel Guzmán. A lo mejor ya se fue. Gloria al Señor Jesús. Samuel. Bueno, y así le dejo el lugar a mi hermano. Dios lo bendiga. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Aleluya. Amén. Vamos a cantar, hermanos. Hacemos hoy